Халӑх хуҫалӑхӗпе экономика объекчӗсене ҫурхи ейӳрен хӳтӗлес тӗллевпе Ҫӗрпӳ хули ҫывӑхӗнче хӳтӗлев дамбисене тума тытӑннӑччӗ. Нумаях пулмасть Ҫавал юханшывӗнче строительство ӗҫӗсем вӗҫленчӗҫ. Ҫӗнӗ объектпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. 1958 ҫулсенче ҫак мӑнастир вырӑнӗнче шкул-интернат пулнӑ. Ҫуркуннехи шыв-шур вӑхӑтӗнче Ҫавал юханшывӗ сарӑлса кайсан кимӗпе ҫӳренине Валентина Алексеевна паянхи кунччен те астӑвать. Шыв ҫӳле хӑпаратчӗ, эпир шыв тӑрӑх ҫӳретпӗрччӗ савӑнса. А пурна киле кайран вара ҫакна тамбӑна тусассӑн пурте те килӗшрӗ, пурте савӑнчӗҫ, что пирӗн кунта тамбӑ пур. Пурте Цивильский ҫыннисем те, районтисем те пурте. Тахҫанах кӗтнӗччӗ. Мӗн кӗтни пирӗн пулчӗ. Ейӳ вӑхӑтӗнче уйрӑмах хӗрарӑмсен Тихвин мӑнастирӗ тата Хӗвелтухӑҫ урамӗ шыв-шуртан хур курнӑ. Нӳрӗк тӑнӑран чиркӳ стенисем хуралса тата кӑвакарса тӑнӑ. Чылай ҫемьен вара япалисене куҫарса вӑхӑтлӑха тӑванӗсем патӗнче тӗпленме тивнӗ. Тинех Ҫӗрпӳре пурӑнакансемшӗн кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Вӗсем дамбӑна туса пӗтерессе кӗтсе илчӗҫ. Строительство ӗҫне 2004 ҫултах пуҫӑннӑ. Ун чухне хӗрарӑмсен Тихвин мӑнастирне Ҫавал шывӗ илесрен 300 метра яхӑн тӑрӑшшӗ дамба хӑпартнӑ пулнӑ. Анчах та ҫакӑ мӑнастире тата Виҫпӳрт ялӗнче пурӑнакансене ҫурхи шывран сыхласа хӑварайман. Ҫавӑнпа та пӗлтӗр Чӑваш Республикин Ҫут ҫанталӑк министерстви ҫӗнӗ проект хатӗрленӗ. Вӑл 205 миллион тенкӗпе танлашать. Ҫӗрпӳ район ҫыннисем валли эпир уҫатпӑр питӗ вӑйлӑ инженер строительство объектне, мӗншӗн тесессӗн ҫуркунне шыв нумай чухне Ҫӗрпӳ районӗнчи ҫынсем кашни ҫулах нуша кураҫҫӗччӗ. Нӳхрепсене шыв кӗрет, сакайсене шыв кӗрет, япалисене куҫарас пулать. 267 хуҫалӑх, 1100, 1150 ҫын. Ҫавнашкалах ҫак монастырь нуша курнӑ. Ҫакна тунӑ хыҫҫӑн, паян уҫнӑ хыҫҫӑн эпӗ шутлатӑп, ҫынсем ытларах савӑнаҫ. Вӗсен ҫуркунне хӑрамалли пулӑмсем пӗтеҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн ултӑ ҫухрӑмлӑ икӗ дамбӑна хута янӑ. Кунсӑр пуҫне ейӳ шывне кӑлармалли виҫӗ шлюз, куҫса ҫӳрекен виҫӗ насос станци, электроснабжени сечӗсем вырнаҫтарнӑ. Дамбӑсем Ҫӗрпӳ тата ун ҫывӑхӗнчи ялсене шыв-шур илесрен хӳтӗлӗҫ. Тинех ӗнтӗ Ҫӗрпӳсем ҫуркунне шар курмӗҫ. Ура! Ура! Строительство ӗҫӗнче пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене республика Пуҫлӑхӗ Хисеп хучӗсемпе тата алла ҫыхмалли сехет парса чысларӗ. Пысӑк савӑнӑҫа пайланӑ хыҫҫӑн хӑнасем хӗрарӑмсен Тихвин мӑнастирне кӗчӗҫ. Хаклӑ хӑнасене кунта ӑшпиллӗн кӗтсе илчӗҫ. Мӑнастирти вырсарни шкулӗнче ачасене тӗн вӗрентӗвне ӑша хывма, ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен аталанма пур енлӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Турра ӗненсе пурӑнасси калама ҫук пысӑк япала. Ӗненӳ этемӗн ӑсне, кӑмӑлне ҫунатлантарса ҫӑмӑллатать, умри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӑй-хӑват парать. За святую Русь помолюсь, чтобы Божью нить пробудить, чтобы русский дух да не потух, чтобы русский глаз не угас. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.